kingailha uvin, ibonchauva iphatchompi diu katahsan in. Hichea kisei ho hi ijui uva le koima adammo umlou diu ahi. Tahsa damtheina dinga hi, damtheina dan jong jui angai in. Nehlut dinga kilom ho ineh a, nehlou dinga kilom ho chu ineh da le kidam jeng. Hijeh chun, isei jeng seh, ingai jeng seh hilouvin, abol jong bol go te ti chu Pakai mina ikitep kit u hihen lang. Kakipah in tu jingkah hin, Pathen lungset ajal in, Pathen ama hinna thu seidoh thei kit dingin i um tauvin. Tuni hi achaini ahitan. Ibol til uva chu ithaset maithei u, hiti ichan chan iti maithei u hin, ahivangin tua hi, ihin hom tho u le, ihung kingailut panpan u le, ikikhen kit diu ahitan, ada um lheh jengin, ahivangin la. Pathen in eiumpi uvin tin, tuni jong kipah tah a Pathen thu ingaikhom uva, ijilkhom kit uva, iphatchompi kit diu hi, ikinem uvin. Tunia kaseinom hi poimo lheh jeng kasah in, adeh in, houbung mi jouse hin ja hen lang hile kadei lheh jengin. Chule sun le jong hin, chapang vetkol ding dan ho jong ina sei diu hin, chate vetsui ding dan. Ahithei a le nungah gollhang ho jong jao le kadei da. Ajeh chu amaho hi khonung teng le minu mipa hung hi diu ahin na. Chapang vetkol kiti hi, ipi ti sei dia. Hiti hin sei leng val nasa maithei u vang nungah gollhang lai a pat a kipat ngai ahi na. I nungah lai, i gollhang lai a pat a chu cha kanei le iti kavetkol ding ham ti hi ihet masat apoimo e. Hijeh chun ahithei ding ahile, nungah gollhang ho chu sun le minu mipa seh, minu te seh hilou, minu mipa khangdong ho jong hung kikhom thei le ti hi, ga kitem uvin. Tunia ithupiu hi, nakivil lai u nahet lou jeh uvin, tin kahin lhengdoh in. Nakivil lai nikho nahet lou jeh uvin, ti hi tunia hin sei diu ahi. Bible chang ana sim utin. Luke bung 19, chang 41. Tu jingkah hi Bible chang thum le li kahin sim ding ahin. Hoitah in ana ngai utin. Luke bung 19, chang 41 na konin hin sim inge kating. Chuin ahung nai a, khopi chu amu phat in akacham in, O he, nangma tah in tuni hin lungmonna thu hi kihet tave le chun, tunla nahet louna dinga ki-ima ahitai. Nagalteuvin nakimvel a kul aset sanga, naum kimvel a naumchah dingu. Nasunga nachate toh nangma leiset toh kibanga, abola nalah a song khat chunga khat umlou hela alha dingu nikho nachunga hung lhung ding ahi. Hichu nakivil lai u nahet lou jeh ahi, ati. Banting le, Matthew bung 23 chang 37 na hin sim kit inge kating. Matthew bung 23 chang 37 na. Vo Jerusalem, Jerusalem, themgao ho that le ahenga kisolte ho songa seplih, ahpin anoute alhanoiya aopkhum banga keiman jong nachate ijatvei opkhum dinga kagot hitam, ahin nangho nanom pouve. Abanting le Luke bung 21 na hin sim kit inge kating. Luke bung 21 chang 21 na. Amavang Jerusalem galmin aum kimvel teng vangle aman ni anaiye ti heuvin. Sim kit inge kating. Amavang Jerusalem galmin aum kimvel teng vangle aman ni anaiye ti heuvin. Chuteng le Judea gama um chengse thinglhang lama jam uhen. Chule khopi sunga um a chu potdoh hen. Chule gama um chu asunga lut dauhen. Pathen in athu isimnau ichan cheh uva din phattheiboh peh uhen lang. Taona hin mang kate. O loupi pen, hallelujah, hing jing ka Pathen u Hepa, tu jingkah a hin nachate damsel a nei jingtho uva, nahin nathu ngai thei kit dinga, nahouin thenga neihin puilut tah jeh uvin kakipah uvin namin loupi kathangvah in ahi. Tu phat tah in keima nasoh hatlou tah ahi Pakai. Nahin nathu sei dinga kadin vangin kison lanlan kadimset e Pakai, ajeh chu kei a imacha umpoi. Pakai lungset in lhagaovin nangma nahin tong inlang. Angailha jousen jong aphatchompi a, adeh a Pakai kakimanchahna diu hi tuni bou kanei tauve Pakai. He Pa, hilai a na dohkhang a tou na chate ngailutna jal in na cha hatlou keima hi nei mangcha kit teitei in tin nangma khut a kahung kilhandoh in ahi. Loupina choihatna na ngai jing hen tin, hatchungnung Pakai Jesu min in ka tao ahi. Amen. Ijou a Bible chang ina sim u chu, na kivil lai u na hetlou jeh u ahi, ati. Galmi ten Jerusalem khopi ahung um kimvel uva, hitia chu, nangma tah hin tuni hin lungmonna thu kaseipeh hi kihet tave le chun, ahivangin tun vang na lungthim atah jeh in na hetlouna dinga ki-im ahitai. Ajeh chu kavil lai nikho na hetlou jeh u ahi, atin. Tuni hin thupi pat masang uvin, Pathen in eivil lai nikho uva hi ibola ama hi iphatsan u ham, ama hi hetlou u ham, ti hi ilungthim uva thutah in agel diu kadei in. Pakai Jesu Christa hi aseijuite toh hitichun Olive mol a konin ahung soh uvin ahile, Jerusalem khopi chu ahin nai phat uvin, Pakai Jesun Jerusalem khopi thupi tah chu aven ahile akap tai ti chu. Lhaset tah in, moh kap maimai hipoi ti chu, lhetbi theilou hel khop a kap ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile amasanga, ipi ham, chomcha khat joule thina ato ding. Alungset penpen, angailut penpen Juda te chun nahsah mo ahin koi diu. Ama jeng jong Pathen Chapa Jesu Christa jeng jong ahin tha diu. Aban tengle hiche chu apohnat ahi, hiche chungchon a apohnat dehset chu ipi ham atile, Jerusalem khopi a cheng mi asanga sim hon athupeh anit lou jeh uva chomkhat jou tengle, galmi ten ahin um kimvel a mi asanga ja a athi diu chu angaito le apu jou pon ahi, angailu behseh jengin akacham tan ahi. O he, tuni hin nangma tah in hin na thupha hi kihet tave le chun, na henga themgao ho kahin sol in ahivang nana that in, ka thusei nahsah in na koi pon. Ahpin anoute aopkhum bangin na khopi sung hi opkhum ding kago in ahivangin na nom poi. Na kivil lai nikho na hetlou jeh in melmaten na hin um kimvel ding, na hin tha diu ahi, ati chu. Tuni hin sopite ho, hoitah in kingaito ute. Pathen in ijat vei i khosung u hi ahpin anoute aopkhum banga hi opkhum ding eigot uva idakha uvem? Kingaito ngai in ahi. Tunia jong Pathen themgaote ana sol a, ana that ji Jerusalem khopi banga, tunia keiho jong lhasam lheh jongleu hen, lhasam lheh jongleu vang, Pathen phatsahna jal a hilai a kahung kalson in nahsah mo in ka thusei u hi koi khauvin nate ti hi tijat umtah ahi. Kei vang imacha kahipoi, jongle Pathen in eingansena dungjuiya Pathen in seidoh dinga eipeh ho hi kasei ahi. Kei nei vet ule chun lhinlelna kadimset ka thusei ho nalah theilou diu. Ahivang eisolpa, achanchin kaseipa Christa hi veuvin lang ka thusei u hi phatechan nalungsung uva kikhum lut uvin ti hi kaseidoh nom in. Ajeh chu Pathen in lhagao in eivil uva, o, cheuvin lang, ahilou haosapi tahtah numei a lamkai ho, houbung chairman ho lungthim sunga Pathen in thu asei a. O, Pathen in ahpin anoute aopkhum banga eiopkhum lai u hin amaho hi, nu thithem le atem ho hi kou utin Pathen thu in kihil ute, kipolkhom ute tia akou laiya nahsah mo ana nei a, ahi khah le vang chu khonung tengle tunia isei diu Jerusalem khopi a kisugam te banga chu Pathen in Jesu Christa hung kit nile sugam tha lah a chu ijao kha diu ham ti hi tijat um ahi. Hichea chun Pakai Jesu Christa hi kum 3 sung hi, kum 3 sung jen hi avah le agenthei achaga, mi banglou ana sudam in, ana adamlou ajendam in, athi jong akaithou in, elbai lam ajotsah in, mitcho kho amusah in, thilpha jeng, thilba jeng ana bol in. Hitichun kipana thupha chu ana hil lhangin, tonggimte le pohgihte kahenga hung uvin, keima nacholngahsah uvinge, tia thilpha ana bolpa chu ahetphah lou tai. Juda te chun Jesu Christa chu achonsetnau, Juda te chonsetna lenpen chu ipi ham itia le, Jesu Christa Pathen Chapa chu ana pom lou chu, ana san lou chu, chu achonsetnau lenpen. Tulai khanga Christian te ichonsetnau lenpen chu ipi ham tile Pathen dan thupeh ipalkeh pau hi ahi. Hijeh chun tuni hin ikingaito angai. Ahile hichea chun ahung tauvin ahile seijui te hin, oh, Jerusalem temple chu na, Jerusalem houin chu athupi tantan chu amu phat uva, Pakai ven, hiche houin hi athupina lom lom e. Asung kisit dan ho jong khu ve temin aga tiu chu na. Ahile hichea chu Pakai Jesun iti donbut ham? Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Hiche hi in hi asong hi, asung ho hi khat chunga khat kisithum himhim umlou a hung um ding ahi ati chu. Hiche phat a chu aseijui ten ahung kidangsah u chu. Ipi jeh inem tile, hiche Jerusalem temple chu athupi dan dan chu Rome government, sorkar in ahaosatna, ahilouleh Juda ten anei kou jouseu mangcha, Rome a kona apohlut u song lentah tah a hitia kisit a kisa ahi ti chu. Asunga chu sana a kijem, thupi mong mong ahi. Ahivangin, hiche chu abona hung mang ding ahi, atin Pakai Jesun ana sei. Ahile hiche a chun, hiche chu athupi tah a kisem ahin, ahivangin, Pathen thupeh ana nahsah lou jeh a chu Pathen in hiche jouse hi aboncha hung mang ding ahi tin ana sei in ahi. Ahile hiche a chun ipi ti tam iti ahile, melmate hite achom lam in gasei ule, hiche thupeh asei jou, Pakai Jesu Christa hung mang ding ahi ti asei jou chun Pathen hi ngailutna a dim, lungsetna a dim, khotona a dim ahi jeh chun kum 40 langpi hi akhongai kitna ana hi, phat apeh kitna ana hi. Ahivangin phat apeh tam chan a chu alung u tah cheh, tah cheh. Christa adou cheh, adou cheh, aseijui te jong ahin tha uva. Hitia chu hung nasa cheh, hung nasa cheh u hi. Hiche chu tulai a jong eiho umchan toh kilou nasah lou u ham na. Tulai a jong ilung u tah cheh cheh Pathen in Peter langa khu isim a hile, Pakai Jesu Christa hung kitna ding chu ama athutep dungjuia khongai sot ahipoi. Nangho lama kigotna nanei lou jeh u, nangho mihem ho huhhinga i um theina diuva khongai sot ahi bouve ati chu. Ahivang Jesu Christan eikhongai sot chan uva ilung u tah cheh, tah cheh jing, setna kibol cheh, kibol cheh jing. Tichun Jerusalem khoa cheng khu Juda te jong chu alungthim u atah cheh, atah cheh tan ahi. Ahile ipi ti tam tia le hichea chun General Cestius kiti pa hin ahin um kimvel tai ti chu. Ahin um kimvel phat hin, ahile Christian hilaiya Pathen tahsan det tah a um ho chun, O Pathen in galmi ten Jerusalem ahin um kimvel teng le najamdoh diu ahi ati chu. Tua hi aphat hita lou ham, ati uva Pathen koma tao uva, tia chu kigotna anei u chu. Hichea chun ipi ti ham tile, asunga Juda te jong chu kiti hot hot hitauva chu. Surrender kigo tau na, kipedoh kigo tau chu. Ahivang ajeh apol hetlou hel hin, Cestius general pa chu akinungle tai ti chu. Ajeh hetlou hel a na. Pathen in thu asei teng le, Pathen thusei hi guilhung lou hel ahi, aumlou hel ahi. Jani a isei bang uva chu. Hichea chu kinungle hita chu. Ajeh apol bei hel a, asunga um hon kipedoh go hita chu. Ahivang kinungle hita chu. Chuphat a Juda te hin ile dal diu ahi ati uva, ale dal kit u ta chu. Hiche kum kah lah a chu, asunga Christian Pathen a kidet tah a um ho chun ipi sei tauvam tile, hitia chu taona aman jing lai uvin jan a hin melchihna ahung um tai ti chu. Vana konin vah ahung in na. Hiti chun vana hin, meibol a hin gal kisat ipi ham. Tia chu sakol kai talai a mi kitol a mi kithat ho chu amu uve ti chu. Hiche jou a chun, ipi ham, pohcheh chu in thil ahung ging in, chuche jou ling ahung kihot e ti chu. Solam a khopi kelkot lentah, mihem khut a mo hon theilou, mi tamtah tah kithua hon u. Thi anoiya songa, ahilouleh cement a kikam detcha chu hetlou hel khut khat in ahin hong tai ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hung kihong ahita chu. Chuphat a, asunga um Christian te chun Pathen thangvah in um hen. Pathen in ikihuhdohna diu phat eipe tauve ti uva. Chua chu jamdoh u hita chu. Jam uva, khokimvel langa chu abonchauva jamdoh soh kei u chu. Christian kiti khatcha amangthah aumpoi ti chu, Pathen thangvah in um hen. Pathen thu bang banga umna hi damna hi chu. Tua jong hi masang uva Jesu Christa hung ni teng le, tia hi hung um ding ahi. Tua pat a kigotna inei lou uva le, Pathen thu isim jing uva, o, Christian kahung kon le hitabang bang thilsoh um ding ahi ti ho hi kichehset a het ding igot lou uva le, ijou le suhmang a um kha diu ahi. Tichun, ajamdoh tauvin. Chujou chun, ahung kinungle kit uvin. Hitia chu aum lai uvin, Titus, General Titus in ahin um kimvel kit hita chu. Ahin um kimvel kit phat na chu, asunga chu, Pathen hin, ijou a kasei hi nung che jep kit tale. Kum 40 anga jou a jong kisihna neilou phat uva hi Pathen in akhut akisop theng hita chu. Pathen in akhut, a protection, protecting hands, iti diu ham. Ami venbitna khut chu na, alhakang hita chu Jerusalem a kona chu. Juda te chunga chu. Hiche phat na chu, gilou cheh, gilou cheh jing u ta chu. Khoh cheh, khoh cheh. Hijeh chun amaho le amaho kidouto, ki-engset, kithangset, kitaitomna, kitha kimatna a Jerusalem khopi a chu dimset le ta chu. Hiche jeh a chu neh le chah kum ni kum thum ahilou le kum khat sung aneh ding u chu chomcha lou kah a neh chai pai u ta chu, bei ahi ta chu. Hijeh a chu kel nasatah a, asunga chu kel nasatah a lhung ta chu. Kel khoh dan dan chu ipi ti ham tile, savun kiti phot phot chu, akengkoh ho hita ta, ahilou le akong gah ho hita ta, akit jing u ta chu, gilkel behseh uva. Atahsa u jong vet thei talou, gop bet jing tau. Ale chea chu mipan jong aji ngailu thei talou, neh ding kichupi a na. Anun jong achasen jong ngailu thei talou, agilkel behseh man a chu akihon a aneh hita chu. Ga ngaito le hon sopite ho. Pathen thu banga chonlou hi agimnei dan dan chu na. Hijeh a chu Pathen thupeh anit lou jeh u, akel nasatah a lhung a, tia chu. Jan teng jongle neh ding neilou ho chu gilkel behseh jeh a chu khopi kul lah a chu ahom neocha khat um a le kitholdoh uva. Hampa pou agar kilo uva na. Tia chu guhthim a hung kit na aneh. Aneh lai jong chu akichupi uva, abang le kisatto uva na, tia chu um. Ale agavah doh ho chu amu uva le atha uva, cross a khetpeh uva, tia chu vetseh seh da bol uva. Cross a kikhetpeh chu mi dimset jing, chena ding jong ong lou khop hina galmi ten abol u hita chu. Hiche phat na chu, ale, hiche hin, Titus jong hin, Jerusalem khopi sung chu lut hita chu aum kit uva, aga lut a le asunga chu mithi chu kel le amaho kithat kel a thi jong dimset tai ti chu. Kidang a chan ale Jerusalem temple na houin chu avet na ale loupi asa behseh jing in asepai ho chu thu apeh hita chu. Hiche houin hi natoh khah lou diu ahi. Hiche song a, song hi navenbit diu ahi. Khatcha natoh khah lou diu ahi tia sepai te avenbit, thu apeh hita chu. Hiche a hi aman jong Jerusalem, Juda te lamkai ho koma, ahipoi. Nangho damna ding le nakhopiu damna dingin kisurrender uvin, atia agasei e ti chu. Ahivangin Juda te chu kilou cheh Satan in aumpiu tah jeh a chu na. Huhdoh ding chu, Pathen thupeh anit lou jeh uva chu, Pathen in ana seisa ahi jeh a chu, kisurrender talouvin, tia chu, imacha appeal abolna jong chu asanpeh lou u ta chu. Ale jan a hi Juda te hin aga attack u ta chu. Chuphat na sepai ho jong chu hung uva tia chu Juda te chu asat chap jing u ta chu. Ale hichea General pan houin natoh khah lou diu ahi ti jong chu anan jou lou u ta chu na. Tia ahung kisat to phat uva hi sepai khat chu lunghang behseh a meisal chu houin veranda ti tau te na, ahilou le houin a chu akah se lut a le, hitabanga cedar thinga kitum chu abon a akah hita chu. Akah phat a General pan ahung pam a asunga chu alhai lut le, o, sung, ipi ham, mun theng chu sana a kitum jou jing, thupi mong mong jing chu, chu amu phat a chu kidang asah val behseh a. Ahipoi, mei chu phelmit uvin, phelmit uvin ati ahi te. Ahivang Pathen khut in abol ahi tah jeh chun aphelmit jou tapouvin ahi. Chea chun galkang in avet tho tauvin, abon in volcano bangin mol pohkeh a, tia chu kabang chun abon in agachai hel tan ahi. Hichea chun mithi long chu akijam jingin, houin ho a chun thil, ipi ham, Mithisan chu, tia chu twilon a chu long jeng ahitan ahi. Hiche Pathen in ana seisa, Pathen in hung guilhung ding ahi tia Juda te koma ana sei a, hitobang hi hung lhung ding ahitai, nachung uva hi kagaosapna hitauve. Ahpin anoute a-opkhum bangin nakhopiu hi opkhum ding kagon, nasatah in themgao ho kahin solin, kaseijuite kahin solin, ahivangin nahsah a nakoi pouve. Kahin vil lai u, lhagao a kahin kou lai u, kavil lai nikho nahet lou jeh uva hi tua hi tia hi um ding nahiuve tia ana gaosap hi chu ana. Tunin jong sopite ho, hoitah in kingaito ute. Pathen Lhagao Theng in tua hi eivil u hi, khosung u hi. Hijeh a chu Jerusalem khopi jong chu, hitia chu asuh, boncha akah vam khel phat chun, athilou, athimo chengse jong chu soh le sal a kai u, genthei tah a kibol u. Abang chu in le lou neilou a, asohcha ho chu in le lou neilou a genthei tah a um. Abang chu gamsa ho, amaho nopsahna, kichep golseh nopsahna, gancha ho po anehsah uva, gancha hang lah a alhaldoh uva, tia chu ana thi, ana thau ahi. Tunia hiche thusim a kona ijildoh diuva kadei chu ipi ham tile, Jerusalem khopi chu Pathen in, Pakai Jesun ana sei a chu, melmaten ahin um kimvel teng ule, amanna ding anaitai ti heuvin. Hijeh chun Judea um ho chu, ahiloule khopi pam a um ho chu lutda hen, khopi sunga um ho chu jamdoh u hen ana ti ahi na. Tunia jong Pathen in Jesu Christan kahung kon le hitobang bang melchihna ati Bible a asei tampi tah. Ling kihot ding, ahilou le nu le pa chan jong nu le pa ngailou, ngailut louna hung tam ding. Eima chang kingailutna hung tam ding, ninung phat le na. Sum ngailutna, papset, kiloset ti ho hung ding. Tunia hi um ahi talou ham? Hiche jouse ihet teng ule ipi ham ibol diu chu? Christa a ikipehlut top diu ahi. Tua hi Christa a hin nadihtah nanei hinam? Nakipehlut hinam? Surrender nakibol hinam? Pathen a nakilhan thengset hinam? Nakilhan theng lou lai ahile, ijoule Jerusalem khopi sunga anun acha aneh a, genthei tah a neh ding neilou a, savun kiti phot phot, akengkoh ho apeuva aneh bang uva chu, lhagao lama kel nasatah a hung lhung ding. Tunia ithusei u nangainom lou uva, napam pet uva ahile, nikho hung lhung ding in, O Pathen Lhagao in eina vil lai uva. Pastor ho, evangelist hon ihung vil lai uva, athu kana ngailou tun kangaicha na lom lom e tia nakah nikho hung ding. Chuphat le chun khatcha namu lou ding ahitai. Hiche nikho hung lhung masangin Pathen Lhagao Theng in eivil lai u hin, Pathen a kipelut ute ti chu gaseidoh nom uvin. Ikhosung u jong hi Pathen phattheibohna ichang uvin. Ivet na hile, eiho lah a, eimi lah a, khosung lah a, alhingloi khat ahin, in 100 val kiti chu mailou hi. Chule Pathen phattheibohna ichan nau, ikhosung hi thengset jengin na. Aban tengle ineh le chah holnau jong athengin, aban tengle Pathen phattheiboh ichan nau, insung tobang a government service inei u chu. Achuti ahile, tahsa thila jong Pathen phattheibohna tampi tah idon tau chula. Achuti, tua hi ipi ham thil dang ipi ibol be diu ong? Pathen a dinga ikipeh diu hitalou ong? Hiche chu ahi kaseidoh nom chu. Hijeh chun Jerusalem houin jong chu akiletsahpi tan tan a chu seijui ten jong, O Pakai, athupi nalom lom e na, hiche houin chu anop behseh jeng e, asung kiset dan mong mong khu atiu ahi. Ahivangin Pakai Jesun abon a chim ding song khat chunga khat kisuthui him him umlou ding ahi ti chu. Tunin hiche laiya jong ihouin u hi athupi lheh jeng e. Houin hoiloi ahitai. Athupi mama jeng e. Ahivangin sopite ho, houbung mite ho, kasei nom chu, houin hi bang thupi inei vang uva, asunga kikhom houbung mite hi itobanga hinkho iman u hinam? Kikhol diu hi. Pathen in, houbung chairman pa koma aumdan chu vangam nikho le, ai, houin thupi tah nasan kipa um behseh e, ati ding hilou chu. Houin chuti nasa a lhagao mangthai ding ijat huhhinga um hinam chi houin sunga hi ti eidoh diu chu. Ahilou le, in thupi tahtah in song ijat nalamdoh am? Nei le gou ijat nalamdoh am? Pathen in eidoh lou diu ahi. Na insunga chu chaga genthei ijat navailhunsah am? Nelou chaga ijat nakithopi am ati di chu o. Ahilou le na almar sunga chu songkhol ijat nanei a, ponve ijat nanei am ti doh lou hel diu ahi. Songkhol neilou, nichen ponsil neilou ho chu ijat napeh am? Pathen in eidoh diu ahi. Kagilkel in kahung in an neinehsah pouve. Kadang achah in tui neipe pouve. Nichen ponsil bei in kaum in, nichen ponsil neipe pouve. Songkul a kaum in khatcha neihung ve pouve. Pakai, iti a nahung ham kahepoi iti diu chu. Chu hijeh in hoitah a ikigel u angai. Ihinkho mandan ho, nachon, nanun nakhan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen ati chu. Ichondan u hi Christa kipana thupha toh kitoh hinam tuni hin? Houbung mite ho, Pathen phattheibohna ichan dandan u hi, Pathen in ahpin anote aopkhum banga hi eiopkhum u chu. Ahivang eiho hi kiteldoh hamham kigo nalai na. Kinom lou hi chu. Chu hi, hijeh chun tunin jong keiho vang imacha kahipouve, ahivangin kahung u hi. Pathen in eihin sol u hi kati nom in ahi. Pathen in eihin sol jeh a ikimuto uva, Pathen thu isei uva, ingaikhom thei u hi. Hijeh chun phatechan kingaito tin. Hitia chu Pathen in lhagao a eivil lai uva hi, nahsah mo a ikoi khah u le, Jerusalem khopi kisuhchim ding ana sei jou a, Pathen in, O, kathusei nangai pouve. Ijat vei kakou uva, nahenga mi ijat kahin sol vangin naphachom tapouve tia, akhut alha kang banga hi. Ijoule Pathen in ngailutna lungsetna kot hung kikhah ding ahi. Janhi isei ma bangin tua hi eingailu penpen u Jesu Christan Pa anga eisei champi u hi chu. He Pa, chonsetna hung ngaidam in, alhasam e, ama vang ngailut dinga kilom jong ahipoi, hijongle He Pa, kathisan na, kathisan jal in ngaidam hamham o, ati a eitaopi u hi. Ahivangin chomcha khat jou tengle Jesu Christa chun thempuna tohna a kona hung potdoh ding ahitai. Ngailutna kot kikhah vah ding ahitai. Chuteng tahle chun itobang in kap jongle chun ngaidamna nachan talou ding. Ahilou le, itobang in Pathen thu ngai ding deichatna in pengpeng in la kisih in lang hijongle chun kana talou ding ahi, phachom talou ding ahi. Ijoule tua hi nakivil lai u, nahet lou jeh u ahi, ati hi kasimdoh ania, eikasah chu thupi kasah val na. O Pakai, tua Lhagao Theng in neivil lai a kei leiset thil a kakibol ji a, nangma lam kangat ding banga kangat jou ji lou, Pakai neingaidam in tia Pathen koma kakilhan thahna Bible chang ahi. Tunin Pathen Lhagao Theng in eivil lai uva kihetmosah, tahsa thil ngaichatna ahinai, leiset mihem ihi jeh uvin in le lou, na, in chen lou chen bol lou thei ahipouve. In jong sah ding ahi, amavang kasei nom pen tah chu, Pathen hephalou khop hel a in le lou, in chen ding lou chen ding nangaito a, hausat ding nagot a, gari thah lamdoh ding nagot a, ahilou le building thupi tahtah sah ding nagot a, Pathen lam ve phalou a naum kha ding chu ahi kati jeh chu. Chuteng tahle Pathen in, kavil lai nahet lou jeh in, ati a, alunghan nikho tengle na in, itobang in song 10, 20 sa jongle chun abon a Pathen alunglhai lou le, jan khat kah a, minute khat, second khat kah a jong vutvai soh thei. Tuchung Turkey earthquake chu ihet u chu lou da. O, ling kihot a, a second a sim ti tau ti. Ling kihot a in thupi tahtah jong aboncha chim lha jeng, vutvai soh jeng, lah thei khat jong umlou. Gari thum le li, jeep le car nei ho jong chu a in in adal pha, lah thei khat jong umlou. Janhi a nomsatah a Pathen hephalou hel a, o, nomtah a genthei chaga in bahara pe jou lou ho jong napeh lou le nachedoh ding ahi tia kiletsah tah a sei ho chu ajing a in neilou, in bahara asuh suh ho toh thakhat a khutdoh a pang u ta chu. Hiche chu ahi, hinkho kiti hi imacha hipoi. Pathen a kipehlut top hi ahi. Hijeh chun, Pathen hin eingailut behseh jeh uva eikhongai sot u ahi. Ahivangin eikhongai sot talou diu ahi. Sodom le Gomorrah chu ipi ti ham ihet u ahi. Asunga cheng ho achonset behseh phat uva chu Pathen mit hin avet jou lou phat na asuhmang ahi. Ahivang khopi chutia chun Pathen a dinga kitah tah a um mi ijat kimu ong, mi thum seh seh chu la. In jong aja a sim hi maithei hi, ja sanga hung tam jo maithei, jani jathum asang jong lhing maithei hi kahepoi. Ahivangin Abraham in Pakai vantil ho koma chun, hiche laiya hin khosunga hin atahsan kitah tah Pathen a dinga tahsan um mi 50 um le nasumang dem, sumang ponge ti chun. Ale Pakai, thumo seisei ta dinge, nasohpa hin neingai hamham e. Mi 40 la Pakai nasumang dem, sumang ponge. Mi 10 la sumang ponge. Mi nga sumang ponge ti chu Pathen thangvah in um hen. Hichan geiya chu Pathen in achate eingailut u hi chu. Leiset mihemte hi vannoi a asing asang a billion ijat ham, 8 billion lang kihi ta chu. Ahivangin hiche lah a hin huhhing hiding hi mi ijat i umna diu vem? Pathen hin vele alunglhai mong mong nadem. Eivet teng uva le, o, kacha, ibola hibanga kangailut a, kangailutna helou a. Leiset nopsahna kibol bol nalai nahim, ibola kavil lai hi nahet lou ham, eiti diu chu o. Tia chu, vana hi Pathen in alhahlel pen, angailut pen chu nang le kei ihi. Vana jong nang umlou a Pathen in nom asah lou ding ahi, khatte hoitah in kingaito te. Nanga dinga jong mun um hi chu o, keia dinga jong mun um ahi. Namun chu midang in alo theilou ahi. Hijeh chun Pathen in namun chu ong teng le, o, kacha, hilaiya nahung theina teitei dinga themgao ho ijat vei kahin sol a, evangelist pastor ho kahin sol a, ibola nangailou ham ti Pathen lhase ding chu. Hijeh chun Sodom le Gomorrah chu agache dei le, Lot te insung seh seh mi li hi nalai u hi. Ahivanga Pathen in ahuhdoh hi. Ale amaho chu khongai ngai nalai u na, alung op kai nalai u chu, ahivang vantil in akai a akaidoh tho a. Chelou uvin, nachelou a kana toh diu, katoh theilou diu, khovah pai ding ahitai ti chu. Ale hiche ache jing lai uva chu a boundary huhhing hiding chet Lot jinu chu ngaito uvin na. Huhhing hiding chet chu o, min pui galkai tah vantil in ano ano tho a, jam a jam dinga seipeh a, huhhing hiding chet a. Ahivangin numei ho hi ipi jeh ahi dem vang kahepoi, ahivang kalunggel a, keima lunggel a chu o, ani chet a ponsil ho chu, asana, ahilou le akijepna ho chu alhahlel ahi dem na. Numei hin kijepna kidei chu o. Jani a evangelist pan asei banga, chenlou hel peh ding, almara ngah dinga jong van kikoi chu numei hin a. Kachapa, alou ding van hisat na dia mi pedoh tang ati, kahung kigeldoh hi chu na. O, kati u hi ngen hi u. Ahivang Pathen lungsetna jal kei jong, nangin navan nadeilou chu, na-ah nomlou ho chu, mi khat chun van hoi penpen a ana nei thei hi chu. Nangin in umna nanei jong chu, houin kaina min anei thei hi chu. Hijeh chun ka in kahe tengle van hi adim dim a kachate jong kholong kakoi jia. Khompi kache phat le kapoh jia. Khompi na hung ho khu van neilou ho khu kapeh ji hi chu. Hijeh chun, ivan inei chet a iponsil ho jong hi avum aval in neipou te. Kei jong kahi, kei jong chuchu kahi na. Van kakichoh, kakichoh jing, imu le kidei, kidei jing na. Ahivangin, chuchu mihem nature hina, mihem hina hin. Hijongle, Pathen loupina dingin inei igou ho jong hi mangcha ute ti kasei nomna a kahin sei ahi. Lot in neipui jong chu sohcha dichet, galkai dichet, agalkai ding kona kinunghei hi chu o. Akinunghei hei chu chi song kisoh jeng ta chu na. Tunia hi nu ipoimo ve. Nasatah a pan ilah u ngai. Vangam a ipuilut thei ding u chu nei le gou khat Icha hilou hel hi chu o. Ichate chu o, insung mi hi chu o. Hijeh chun tunia hi, kahinkho mandan hi kachaten avetjui thei hinam? Kachate vetjui thei a hinkho kaman hinam ti pa hi kikhol u ngai. Hijeh chun numei nakichon, adol bep chan kijem u hen. Sampheh pa sana khichong in kivon hih u hen. Thilpha bol in kijem leu kati, Pathen thangvah in um hen lang. Thilpha bol dinga Pathen in eidei u chu. Eima khamtah a missionary a naga kalson doh khelkhel angaipoi. Soma khat kitah tah napeh jong chu Pathen natoh ahi. Aneilou chaga khat naneh ding napeh jong chu Pathen natoh ahi. Miten hepha pouvinte, ahivang vana Pathen in record akoi e, Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi ichanchin u hi recording angel, thujihlut vantil chun aboncha jihlut soh kei chu. Hijeh chun thilpha neocha khat ibol ho jong hi aga mulou a ium lou diu ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Sodom le Gomorrah chu mei in akatan, abonchan akavam tai. Pathen in achate leiset a hi ium uva, iset uva, apengthah themkhat um sunsun kitah tah a hinkho mang ho jong chu vannoi leiset loupinan ahin luilutna, leiset a nopsahna ahin kibol ding hi Pathen in aphal lou hel ding ahi. Hijeh chun leiset hi sot talou ding, Pathen in aumsun achate hi ama koma um dinga eipui nom u ahitai. Opin, Evangelist Opin asei ji chu. Ama hi Pathen natong, amaho jal a kei jong hung pengthah kahi na. Pathen natong a keiho koma ni 10 an ngol taona, ni 10 an ngol a camp kabol u chu. Pathen Lhagao Theng in nasatah in, o, imut jong kichim louna, ahivang a chu houin kai kal bou kingah lal chu. Pung 6 a kipat ding hile, pung 5 makhai a chu houin kidim setset ji ta chu. Kithanop dan a chu. Gilkel lam jong kihelou chu. Tia chu Pathen Lhagao Theng in eiumpi uva. Ni 10 le ni 2 amaho jong chu, a-o jong soh talou chu. Ahivang a chu, jan khovah vah tau. Jingkah kho iga het, iga hadoh le, opoh jeng jong amaho chu ana tao jiu ta chu. Jan jongle kangaicha in eitaopi un tile eitaopi jiu chu. Ale, tia chu alha, alha hi in phalou a Pathen natong a vah ji chu. Ale kanu hin phone in bol ji ati chu. Boi, itile nahung ding ham eiti ji ati chu na. Henu kahung vah ding tai hijongle, hilanga min eingaicha behseh jengin henu kahung vah thei poi ti. Boi, in nadalhah nasot val tai, boi kangaina lom lom e hung loi loi o eiti ji ati chu na. Hiche chun aman asei chu kageldoh chu thil dang ahipoi. Kanu mi chonsen bon, kacha. Eingailutna na. Boi, kangai e, in langa hung loi loi na, tia le vana um kapa ni chan geiya einga lal ding hitam ti chu o, Pathen thangvah in um hen. Pathen in einga lal u hitai tua hi, kacha. Leiset a um sot pou le nachonsetna sang ding ahin, tuhin kahung nom tai, ahivangin nang la nakigu thei hih lai, eitiu chu o. Hijeh chun tu jingkah hin hoitah in kingaito te. Nakivil lai nikho nahet lou jeh uva nachung uva thilse hung lhung ahi ati bangin tunia Lhagao Theng in eivil lai u nasa mo eikoi uva le khosung hi Pathen in ihin got kha diu ham ti tijat um e. Hijeh chun nute jal a hin hiche khosung hi salvah utin. Na umchan nidanga aji toh kinana jing, na pasal toh kinana jing nahile, tunia pat in chonnem dan kijil in lang. Na tehpi toh kitoh louva kinana jing, na tehpi seise jing nahi a le ngan tuni hin. Na tehpi phatna bou seiyin. Ahilou le insung sukeh tua na pan kha le tuni hin insung jopmat tuin pang kit tan ti hi Pathen mina ikitep u ahi. Tuhin Evangelist Henry in la khat hung sahpeh uten chujou le achaina in asem ding. Leiya Pathen tamvei jongle, ipau khat mai vana aume. Pengkit thei ahi. O, u le nao, nu le pa deite, tonsot hinkho lou nei kati. Lunghei jing lang Pathen in bel. Jouthei Pathen hinna neilou kanei jeh in eipuimang jing tai. Anei sim jong dana ahi bou ve. O, u le nao, nu le pa deite, tonsot hinkho lou nei kati. Lunghei jing lang Pathen in bel. Chonset bulphu nungjai pa chun atoh le akipana pen chu lhagao dahmun a puilut ding ahi. O, u le nao, nu le pa deite, tonsot hinkho lou nei kati. Ngaijung eisem pau Pathen chun ami mangsate ho hona ding achapa chang khat chu eihin peh e. O, u le nao, nu le pa deite, tonsot hinkho lou nei kati. Lunghei jing lang Pathen in bel. Pathen loupina chang tahen, kakipah e. O, u le nao, nu le pa deite, tonsot hinkho lou neina din Pathen, lunghei jing lang Pathen hin bel uvin. I Pathen u hi ngailutna adim, khotona adim, ijat hi chonset bol jongle chun ngaidam dinga kigosa dim Pathen inei u hi vangphatna lom lom uve. Tu jingkah in jong kilhan thengna ana nei kit utin, Pathen koma ana tao kit utin. Ibonchauvin Pathen koma kipelut utin. Pakai, na Lhagao Theng a neivil lai hin, o, nangma toh kiguijopna lentah kanei nom e. Hepa, nei le gou, sum le pai hol dan kaphat hichan kasumang tai. Na phattheibohna jal in kachanu jong alolhing e, ka inneipu jong alolhing e, kei jong kalolhing e. Tun Pakai, leiset thilha hinkho kaman ahi. Hichan hitai na, tun vang nangma deidan dan in hinkho mang e, tin kilhan utin na. Ibonchauvin ana tao utin, taochaina chu hilanga konin keiman hin bol in kati, ibonchauvin ana tao utin.